Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya Dance Sport, channelnya olahraga dan badminton. Jadi kali ini kita akan ngebahas ini nih, ada produk baru dari Li-Ning, Windstream 700 Special Edition. Ini baru datang kemarin guys. Ya, ini dia barangnya. Ini generasi terbaru dari Windstream 700 dari Li-Ning. Untuk warnanya dia ada 4 warna. Ini kayak apa ya? Ini biru dop, terus satunya putih, satunya lagi ada hitam agak merah, tapi merahnya nggak merah banget sih. Terus ada lagi ini hitam orange. Nah, ini ada 4 warna untuk pilihan warnanya. Untuk spesifikasinya ini dia kalau digagang sih kayaknya soft lentur guys. Gagangnya lentur, terus ringan juga, beratnya ini coba kelihatan nggak di kamera, 79 gram. Nah itu dia guys, 79 gram ya, kurang lebihnya plus 3 gram lah kalau udah disenarin. Ininya 298 M. Nah untuk tarikan dia kuat sih, pasti kuat, 30 lbs. Nah kita lihat dulu di kamera, belum fokus. Kelihatan nggak? Ya makanya gitu guys, ini pasti kuat guys. 30 pasti kuat. Ini ada super light teknologi plus stabilizer tension angle. Oh dia jadi bisa stabil katanya tensinya. Beratnya 79 plus 3. Ya itulah guys. Warnanya cukup menarik, ada 4 warna, ada banyak pilihan warna. Ini kalau kalian beli raket ini udah sepaket, dapat senar. Kalau nggak salah senarnya Li-Ning nomor 1, dapat grip, terus ada tasnya juga. Ini udah tersedia di toko olahraga Lenteng Agung, biasa di depan stasiun Lenteng Agung. Sebelahnya Pusat Gadai, semuanya udah pada tahu. Oke deh kalau gitu, cukup sekian kayaknya guys. Dan jangan lupa ya guys, kalau kalian udah nonton video ini jangan lupa like, komen, sama subscribe-nya ya. Jangan lupa, itu ibadah. Oke, sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.